Powiedziałeś kiedyś, że trzeba marzyć o rzeczach niemożliwych. Jako dziecko marzyłam, by mieć szczęśliwą rodzinę. Jako nastolatka marzyłam o wielkiej, romantycznej miłości. To wszystko wydawało się niemożliwe do osiągnięcia. Spełniło się dzięki temu, że Cię poznałam i pokochałam. I dziś marzę, byśmy zawsze byli już razem. Bo razem jesteśmy w stanie osiągnąć niemożliwe. Pamiętam euforię, gdy się w Tobie zakochałam. Pamiętam szczęście w dniu naszego ślubu. Pamiętam radość, gdy na świecie pojawiły się nasze dzieci. Przed narodzeniem Anielki wahałeś się, czy poradzisz sobie z ojcostwem. Wiedz, że nie mogłam wymarzyć sobie lepszego tatusia dla moich dzieci. Widzę, że dzięki relacji z naszymi córkami Anielką i Melanką promieniejesz. Odpoczywam w tym blasku. Pamiętasz, jak od razu po porodzie trzymałeś nasze dzieci w swoich ramionach? Twoje silne ramiona były dla nich całym światem. Dziękuję Ci, że jesteś dla nas, że masz czas bawić się z dziewczynkami, że Twoja praca nie jest dla Ciebie nigdy ważniejsza niż rodzina, że postanowiłeś, byśmy pracowali z domu, by wspierać się w codziennych obowiązkach. Nie wiem, co przyniesie nam życie. Wiem jednak, że cokolwiek się wydarzy, chcę to przeżyć z Tobą. Dom z ogrodem? Dobrze prosperująca firma? Zdrowie całej rodziny? Długie słoneczne wakacje? Długie i szczęśliwe wspólne życie? Kolejne dzieci? Marzę o tym, bo przecież trzeba marzyć o rzeczach, które wydają się czasami trudne do osiągnięcia. A nowy rok sprzyja marzeniom.